D ṣṣeḥ, asmi akken contre Lmuludya n Wehran, ur d-yusi ara aṭas. Mačči le public la JSK win, parce que drus ɣef ad d-yettasen. Nitni, fehmeɣ-ten ayɣer zeɛfen. Neɣ ma ulac llan wigad bɣan ad d-asen, umi ugaden daɣen une autre défaite, daɣen ad ikker ddemmar neɣ ḥaǧa daɣen, ça je le comprends. Ẓriɣ belli même ur d-ttasen ara ad walin lmatch, mais la JSK ssan-tt deg wul, ur ttasen ara kan bac ad d-asen ad walin akkagi. Ḥemmlen le club-nsen. Je sais belli avec les résultats, quand les joueurs-agi ad xedmen afus deg ufus, ad d-awin les bons résultats, le public ad yuɣal am zik. Ça, même lḥaǧa-agi ttiniɣ i les joueurs, nniɣ-asen la balle atta deg uḍar-nwen kenwi. D kenwi ad d-yawin le public-agi, ad t-id-yerran, ad ken-yessupporti, ad ken-iḥemmel am zik. Tura, acu ad k-d-iniɣ, faut, tura, nekk nniɣ-asen, faut aider l'équipe-agi tura, aider le club ad iffeɣ si la position n la deg-s, parce que contre le MCO, kan lehlak qeddren la JSK a fait un faux pas, ad tkecmeḍ leḥsabat tiyaḍ. Ad tkecmeḍ leḥsabat. Tura mi terbeḥ, sont 11 points d'avance. Déjà avec 11 points d'avance, ça va, une marge i yelhan bac ad txedmeḍ dans la sérénité, dans la tranquillité. Tura, acu s-nniɣ, tura, les comptes, amek i d-qqaren, les comptes ad nexdem à la fin de saison. Ad nɛawen l'équipe-agi tura pour sauver ce qui peut sauver. Et après, les comptes, faut les demander à la fin de saison, demander les comptes à la direction-agi, ils sont prêts à donner des comptes. Moi, je suis prêt même à le faire, c'est ma vraie, on demande des comptes. C'est notre droit, c'est le droit du supporter de dire que ayɣer telḥa l'équipe, d acu tebɣam ad txedmem, d acu tebɣam ara. Il faut que ça soit dans un cadre organisé. Akkagi, après, il faut partir sur de bonnes bases parce que y en a marre, sincèrement, bac ad twaliḍ, amek i d-qqaren, les années se suivent et se ressemblent. Chaque année, la nettlab, zik la JSK tettlab f les titres, les titres, la nettlab kan f le maintien, f le maintien, f le maintien. Llan idrimen f le maintien, ulac idrimen f le maintien. Mačči lḥaǧa qui arrange le club. Ilaq ad nexdem pour trouver quelque chose qui va arranger le club, qui va pas arranger les personnes. Il faut pas qu'on supporte les personnes, ay atmaten. Nekkni walaɣ aṭas lɣaci ad d-ttasen parce que X il est dans l'équipe, neɣ Y. Xaṭi. Les personnes-agi, ass-agi llan, azekka ulac-iten. Mais la JSK, le nom de la JSK, ass-agi yella, azekka yella, ar qabel yella, ar wabel yella, ur yettruḥ ara. Iḍelli yella, ass-agi yella, azekka ad yili. Donc c'est pour ça, ilaq ad nɛawen l'équipe-agi, elle a besoin de nous.